Gila. Siang-siang gini, iseng banget rumahnya. Ceri kagak ada buahnya lagi nih. Apaan ya? Telepon Amoy aja, ajak jalan ya. Telepon lu ah. Namanya siapa sih ini di mari nih? Amoy. Mana sih? Amoy, Amoy. Nah, ini dia. Mudah-mudahan aja dia mau. Bismillahirrahmanirrahim. Mau diangkat-angkat ini. Alhamdulillah. Assalamualaikum, Mamoy. Waalaikumsalam, Abang. Gimana nih kabar? Sehat deh? Alhamdulillah sehat, Bang. Kenapa, Bang? Tumben banget nelpon. Junet tuh deh, Bang. Junet. Bang Junet, udah Bang. Alhamdulillah udah baik dia. Alhamdulillah. Amoy, ngomong-ngomong, Amoy sore mau kemana? Ada acara gak? Nah, pas bener nih. Kita jalan-jalan yuk. Kita keliling-keliling aja sini. Iseng aja iseng, nyari makanan kek, nyari apa kek yang kagak ada. Yuk. Yaudah, ntar sore, Bang si 2:30 nih. 2:30 kita ketemuan. Iya. Alhamdulillah. Yuk. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Mau juga dia ternyata jalan sama gue. Bener. Jali. Iya. Apa lu? Ini duduk. Betul. Gue hitam-hitam ini sama banget ini. Lu. Jal, gue pengen ngomong, Jal. Ngapa ngomong emang? Ngomong kira-kira udah rut lah di Jal ya. Gue kan mau ngajak jalan Amoy. Dia mau kagak ya? Weh, diajak ngomong. Gue lagi nyari baju dulu. Wih loh, biar gak samaan gitu. Iya, lu lagi hitam lagi, hitam lagi. Gimana menurut lu? Apaan? Gue ajak jalan si Amoy ini. Mau kayak dia. Jalan sama Amoy? Iya. Ntar. Kapan? Ntar. Nah, cobain dah, lu ajak dah. Gimana ini mau gak ya? Lu kenapa jadi bete gitu sih? Kagak bete, gue lagi nyari baju gue kata. Tumben-tumbenan banget lu, kenapa sih? Enggak apa-apa. Dia gitu, kenapa sih? Enggak apa-apa. Menurut lu gimana? Udah lu ajak jalan aja sono. Mau kagak dia? Mau, kata gue mah. Yaudah dah, ya. Dia mau kemana? Nyari baju. Gua kata nyari baju ya. Udah dah. Ya. Assalamualaikum. Bocah, tumben-tumbenan banget ya. Nah si Jali balik nih, kenapa ya? Nah lu dia nih. Kenapa sih Bang? Lu liat mana? Siapa? Amoy. Amoy? Dari kemarin kagak pulang-pulang dia. Yang bener lah. Ini gua nyariin. Kagak lihat gua. Lah tapi kebetulan Bang, gua baru pengen ajak dia Bang. Ajak mana? Jalan-jalan aja keliling kampung. Boleh lu ajak dia, asal lu cariin. Sip. Cariin ya? Coba lu pulang ke rumah Bang, lu berdoa kali dia pulang. Udah pokoknya lu boleh jalan sama dia. Iya coba sana. Cuman cariin. Iya sip. Yang bikin orang kesel lagi loh. Oke. Jadi kalau mau yang ketemu di sini dulu. Gue boleh ajak jalan. Iya. Kan kata tadi lu. Sip. Nah. Ini si Amoy. Ngapa sih Bang orang habis sholat? Ya Allah. Kenapa sih? Lu gue cariin. Amoy habis sholat ini kagak lihat apa dulu nyangkut. Nah, berarti boleh dong. Boleh apaan? Ya, coba lu tanya orangnya dah. Apaan sih? Lu tanya deh, taruh mungkin aja lu tanya. Mau kemana? Ngapa sih? Ada apaan sih? Ya Allah, orang habis sholat ya. Apa sih, Pak? Boy. Apaan? Oke, jalan-jalan. Kemana? Keliling-keliling kampung aja. Ya udah, naik motor. Apa jalan kaki? Naik motor lah. Dinaikin doang tadi. Dijalanin dong. Udah naruh kena dulu ya. Assalamualaikum. Deh. Yuk, Bang. Bang, kamu jalan dulu ya. Ya. Mau punya adik lagi nih kayaknya, pakai senda salah mulu. Ya. Ya. Ayo. Ya. Bentar ya. Pakai jaket dulu. Motor siapa ini, Bang? Kenapa? Oh iya, astagfirullahaladzim, Mami lupa, Bang. Kenapa sih? Ami udah janji sama Bang Jali. Mau kemana sama Jali? Tadi dia nelfon ngajak jalan. Oh, udah gak usah. Ntar dia marah gimana, Bang? Kagak, abang mah. Bener ya, abang yang nanggung ya? Iya. Emang harus banget apa, Bang, pakai masker? Di jalan lagi tuh. Kalau udah kena? Ya, berapa banget dah. Udah temenin sedikit. Ah, elah. Beneran jalan dong. Jalan, jalan. Beneran jalan dia berdua. Elah. Bang. Akhirnya nyampe juga. Akhirnya ya, Bang ya. Wah, Romana baru pulang tuh dari mana ini sampai maghrib begini. Anak orang berjalan ini emang perjajaran tuh. Iya, Bang ya. Makasih ya. Iya, sama-sama, Bang. Akhirnya jalan juga sama si Amoy. Udah. Jabrak! Jalan lu bener-bener, Prai. Kenapa sih, Jal? Wah, lu kira lu bohongan gua jalan sama Amoy lu. Sialan bener lu. Kan gue, tar dulu kan. Lu sialan banget. Kagak. Lu kan udah tahu, Jal. Gue pengen jalan, gue ajak ngomong lo. Bukan begitu. Kenapa sih, emang? Bukan begitu lah. Kenapa begitu, kenapa? Lu, ya Allah, Pra. Tadi gue juga telepon Amoy. Lalu kenapa? Pasti lu dibilangin sama Amoy juga kan? Lu kenapa nggak cegahin? Kenapa lu? Jangan begitu dong, Pra. Motor gue rusak tuh, dari gaplak-gaplak. Bang sini tuh. Ya bego, motor lu tinggal. Ya gua ambil. Ya gua ambil lu. Makanya jangan suka nikung ya. Gua ambil motor lu.